Mdantsane, established in 1963, is the largest township in Eastern Cape Province and is renowned as the boxing capital of South Africa for producing many boxing champions such as Vuyani Bhungu, Welcome Ncithe, and Ali Funeka. The township continues to strive to produce talented boxers. In 2020, the Mpucuko Boxing Academy was established in Mdantsane to ensure that the township remains a significant part of South Africa's boxing history. Former South African flyweight champion Ncetho Cecane, one of the founders and trainers at the academy, mentioned that the academy has already produced top boxers in the country over the past 5 years. 30 boxers apha i-amateur ne-professional. I-professional ke zona ziqala utrena ngo-4 o'clock, i-amateur ziyaqala utrena xa zibuya esikolweni ngo-3 o'clock, seziqalisa utrena xa zibuya esikolweni. So eyona nto kakhulu into yobana sithatha kwi-amateur siziqala umntana emncinci ade akhule abe mdala ukwenzela uba aqhelane neemeko zamanqindi esemncinci. South African women's bantamweight champion Khayakazi Potso emphasizes the importance of getting involved in sports, particularly boxing, for self-defense. Ndaqala ngo-2019 udlala amanqindi, ndibukele i-TV nda-interested kuba ndandibona uZola Ntete edlala amanqindi, ndaqonda ndinga-chance uba mandidlala amanqindi. Into endikhuselayo ukuba ndidlala amanqindi intombazana kuba abantwana abanintsi bayasela apha phandle, bayatshaya. Ngo-2022 ke ndadlala eDurban ndawina i-gold medal. Ndayidlala eLimpopo ndayi-best bout. Apha kulo nyaka bendikhe ndaya eNamibia. Eastern Cape Junior Lightweight champion Lubabalo Kweyi highlights that boxing is not just a sport but also a source of income. The first fight time professionally, ndathenga iminyango. First fight time isoko ngemali boxing enene ndikwazi leyo le age enkulu. The Mpucuko Boxing Academy welcomes all the children who wish to enhance their boxing skills and aims to nurture them into future South African champions. For Mpuma Kapa News, I am Ndumiso Nonakasa in Mdantsane.